Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpring se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tibimo khe. Miya bo Naisingpara wo nouh khamting yo. Tini ha bagra Pradyot ni khasouhmo candidate Naisingpara nouh khamting yo thanng ye toi rao luthai khruh ye tong ou. Tripura Motha ni ong ye tini yo brang berai ye khelai tong phuh wo brang khe nouh khammo ong ye tonglai bo panda wo joto Tripura Motha ni warriors rao thanng ye aro wo onglai ye, joto nangkhruhlai ye toi rao luthaihlai ou. Pakpa kham hala? Mairung. Tong pho ma mai sini dang pho. Mairung kha pho. Mairung. Yamo kola lahi. Mairung, mairung. Tong khorai. Tongnai, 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 tongnai. Akhe joto suh bai video no nai ye tongnai rao no, nono khakchangmo yaphaih phi ou. Tre video kta mai sohnai ni baoh panda wo nang aini channel bai khong.